Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kam ringan bas paksa genduari, bage pe man bandu perpulungen GBKP Runggun Bahorok, si bas wari sendah kita kebaktin raduken ras jabunta i rumahta masing-masing. Ope denga kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, sehken kami bujur man bandu Bapa i bas lias keleng atendu, si tetap tergejap bas kegeluhen kami, kegeluhen jabu kami i bas wari sendah enda. O Bapa, i bas wari enda, ate kami guna ndengkehken kerna katandu, mari dage Kam si masu-masu kami kerina. Bereken kengasupen kepentaren man kami, segelahna katandu si bakal ioge kami enda Bapa, ngasup kami ngantusisa, janah bahanlah katandu e engkuasai pusuh perukuren kami, guna mabai kami nggeluh sue bagi si nisurakenndu. Mari dage Bapa erbelas Kam, pepanken katandu ku bas pusuh kami, pelimbaruindu pusuh kami, bereken gegeh si mbaru man kami, guna ndalani wari-wari kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami reh ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata jadi bahan khotbahta ibuat i bas Padan si Mbaru, 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9. Bagenda nina Kata Dibata. Surat enda i bas aku nari Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Yesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo ndat kengasupen gelah tek man Yesus Kristus, e me Dibata ras si Engkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sebab ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Yesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutkenlah ka ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman-teman sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Minggu enda e me Minggu Pasion si peenemken. I bas temanta nina dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita ndalani kegeluhenta, mekatep kita jumpa perbeben, jumpa percuban, janah perbeben ras percuban e mekatep menguji kinitekenta. Janah banci jadi erkiteken perbeben percuban, ndabuh kita kote i bas kinitekenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, kitab 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9, e me surat pastoral Petrus nandangi perpulungen. Si tupung paksa si e ngenanami perbeben, gelah aminna lit pe perbeben ula min ndabuh kinitekenna. E maka nina Petrus, kita enda me kalak si enggo ipilih Dibata si ijadikenNa jadi anak si badia. Petrus mulihi mpersingeti perpulungen bahwa kita kalak Kristen e me kalak si ipilih Dibata, si ipilih iselamatken Dibata, e maka kita enggo dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata arah Yesus Kristus. Ngatakenca man perpulungen, kita bukan orang yang biasa, tapi kita orang pilihan. Selayaknya orang pilihan yang sudah mendapatkan kemuliaan dan kasih Tuhan, kita harus hidup dalam kemuliaan dan kasih Tuhan. E ipersingeti Petrus man perpulungen. Sebab paksa si e perbeben si lit e me kap melalana pengajaren si papak. Melala guru-guru si ngajarken pengajaren si la payo. Janah pengajaren si turikenna e me kap kerna kinilatuhun, labo tuhu Yesus Kristus e, labo tuhu Ia reh peduakaliken. E maka mari nggeluhlah kita uga ateta nggeluh. E maka paksa si e, melala kalak enggo nggeluh rate-ate uga akapna meriah bage ibahanna. Melihat situasi si enda, Petrus ingin menguatkan jemaat agar tidak jatuh dan ingin menguatkan jemaat agar tetap teguh kepada ajaran agama, ajaran tentang Yesus, ajaran tentang Allah yang telah diberikan kepada jemaat. E maka nina Petrus, kita kalak si enggo ipilih. Kita kalak si enggo dat kemulian ras kiniulin Dibata. Nggeluhlah i bas kemulian ras kiniulin Dibata e, gelah teridah kedibatan Dibata. Nggeluh i bas kemulian ras kiniulin Dibata bukan berarti kita menjadi sama dengan Dibata, sama dengan Allah. Tidak, tapi kita hidup meniru sifat-sifat Allah. Seh makana kita nggeluh meniru sifat-sifat Dibata teridah bas kegeluhenta. E makana nina Petrus, kinitekenta e Dibata si merekenca. Dibata erbanca kita ngasup erkiniteken tek nandangi Dibata, bukan karena kuat kita. Adi enggo bereken Dibata kiniteken man banta, mari kita jagai alu erbahan. Lit i jenda pitu hal si ipetandaken Petrus, si harus sitampahken ku bas kiniteken si enggo bereken Dibata man banta. Si pemena nina, adi enggo lit kiniteken e, usahakenlah maka irakutndu kai si mehuli. Adi bas bahasa Indonesia nina kebajikan. Kebajikan e enggo masuk i je sifat yang baik, moral yang baik, keberanian berbuat baik. E arus irakut. Enda sendalanen i bas Kata Dibata, iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Ertina, kiniteken e teridah min arah perbahanenta. Lakoken. E makana kalak si erkiniteken ku ja pe maba dame, maba keriahen, maba kebebasen man kalak si deban. Tergejap lit nanamna i bas kehadiren kalak si erkiniteken. Si peduaken nina, kenca enggo lit irakutndu si mehuli i bas kinitekenndu, arus irakutken ka pemeteh kerna Dibata. Pemeteh kerna Dibata e banci sidatken arah Pustaka Si Badia. Siapa Allah, bagaimana Allah, apa kehendak Allah. Tapi lebih asa si e pemeteh kerna Dibata banci sidatken arah pengalaman iman kita bersama dengan Dibata. Tupung kita lit bas perbeben, sigejapken Dibata nampati kita, e pengalaman iman kita bersama Dibata. E erbanca kita meteh kerna Dibata. E maka kalak Kristen arusna min tehna kai si pantas dilakukan, kai si la pantas ilakuken. Kai si banci ilakuken, kai si la banci ilakuken i adepen Dibata. Etehna min si enda. Jadi, enda ipersingeti Petrus man jemaat. Pemeteh kerna Dibata e la banci ngadi sipelajari, la banci ngadi sigejap-gejapken kerna uga Dibatanta bas kegeluhenta, kerna e banci pegegehi kita bas kegeluhenta. Si peteluken, perpulungen si kelengi Tuhan, kenca enggo lit si mehuli pemeteh kerna Dibata, arus irakutken penguasaan diri. Penguasaan diri ningen e mampu kita mengontrol diri kita, bukan mengontrol orang lain. E maka selaku kalak Kristen arusna kita mengontrol emosi kita, mengontrol pikiran kita, mengontrol kerina sura-suranta, bukan mengontrol orang lain. Adi kita mengontrol pikiran, emosi, masing-masing perpulungen ngelakoken si e, uga pe kedamen nge lit. Adi masing-masing kita mengontrol diri, emosi, sura-sura kerina. La lit si bertahan, la lit si menuntut kalak ngenca dahinna, tapi dia masing-masing memberikan diri dan mengubah dirinya. Si peempatken, kenca enggo lit penguasaan diri, Rakut ku je ate megenggeng. Ate megenggeng i bas bahasa Indonesia nina ketekunan. Ketekunan e lit i je makna sungguh-sungguh, teguh, dan pantang menyerah. E makana, e si perluken i bas kegeluhenta. Segelahna amin pe lit pengujian, amin pe lit pengajaren sesat, amin pe lit percuban, amin pe lit perbeben, ngasup berjalan tetap i bas kinitekenta. I bas padan si ndekah, lit telu kalak tokoh, Sadrah, Mesah, Abednego. Tupung si e Raja Nebukadnesar erbahan sada patung emas. Ibanna perentah maka kerina kalak arus nembah patung e. Tapi si telu kalak e la nggit. E maka nina raja, "Arus sembahndu patung e. Adi la sembahndu, itamaken kami kam ku api si gurlah." Tapi nina si telu kalak e, "Lang. Adi ngasup kin Dibata kami mulahi kami, pulahina kami. Tapi bicara lang pe, la kami nggit nembah Dibatandu." I bas Daniel 3 ayat 16 seh 18. Ngatakensa, ketekunen ate megenggeng si telu kalak e encidahken maka walau apa pun yang terjadi, aku tetap hanya menyembah Allah. Perbeben genduari bas perpulungen, tupung lit perbeben kita reh ertoto ku Dibata, lenga ialoi Dibata, pagi pe kita ertoto ku Dibata, lenga aloi Dibata, mis kita menyerah. Mis kita putus asa, mis angkat tangan. Lanai bo je Dibata e. Tapi si telu kalak e ncidahken, kune iselamatken ras la iselamatken kami, Dibata kami ngenca isembah kami. Ngatakensa man banta perpulungen, em ate megenggeng. Kune seh sura-sura ras la seh sura-sura, tetap aku nembah man Dibata. Si pelimaken, kenca enggo lit ate megenggeng, makana arus lit ate tutus erdibata. Ate tutus erdibata e ertina tidak menduakan Allah. La menduaken Dibata. Janah bas perbeben hanya mengandalkan Dibata. Lanai siandalken jabatenta, kekuasaanta, la siandalken e. Tapi ada kesadaran dalam diri kita, tanpa Allah aku tidak mampu. Dalam situasi berat paksa genduari erkiteken pinakit si timbulken virus corona, melala kekoten si terjadi. Bahkan para pejabat pe banci kena virus corona, kalak bayak pe kena, kalak mesera pe kena, si uga pe banci kena. I bas perbeben si bagenda aturna min, bas Dibata ngenca lit kemalemen ate, e la siban bas pusuhta. E makana semakin kuat perbeben, ergegehna kita erkiniteken man Dibata. Si peenemken, senina ras turang. Ate keleng man sapih-sapih kalak Kristen, janah si pepituken, kenca enggo ngasup erate keleng man sapih-sapih kalak Kristen, ate keleng nandangi kerina jelma. Ertina, kerina si enda ndai irakut, iujungi alu sada sipat kalak Kristen, e me kap keleng ate. Keleng ate e ibenaken i bas keluarga nari. E maka komunitasta selaku kalak Kristen, e maka banci kita ngkelengi sekelewetta. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kiniteken irakut si pitu hal e ndai, ngatakensa kiniteken arus erbuah i bas perbahanen. Kiniteken e arus tergejap man sekelewetta, janah enda ijemba Petrus man perpulungen. Makana harus ada pertumbuhan iman. Harus ada perkembangan kiniteken kita. La jalan di tempat, la bage-bage ngenca, apalagi mundur. Tapi harus terus kita tingkatkan kinitekenta. Gelah kai? Gelah tupung lit perbeben, la kita monce-once, la bene kinitekenta, la mudah ipengaruhi. Tapi kita tetap ngasup berjalan i bas kinitekenta. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kita enggo dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. E maka wari sendah pe ngasup denga kita ngatakenca aku tek man Dibata. Erkiteken kiniulin Dibata. I bas enggo sialoken kiniulin Dibata e, mari kita jagai, janah bahanlah lit pertumbuhan rohani bas kegeluhenta, kegeluhen jabunta. E makana kita jadi kalak Kristen si dewasa, bukan menjadi Kristen bonsai. Tumbuhan bonsai melala si idah. Tumbuhan bonsai adalah tumbuhan yang dikerdilkan. Aturna min ndai adi turah ia bas taneh, banci ia turah alu subur, batangna galang, tapi tumbuhan bonsai sengaja dikerdilkan. E makana bonsai situhuna berasal dari bahasa Jepang, e bage. Bon artinya pot, sai artinya tanaman. Tanaman yang ditanam dalam pot dikerdilkan, seh makana piga tahun pe tetap bage ia, tetap kitik. Dia akan dirawat, disiram, dipupuk. Untuk menjadikan bonsai butuh waktu yang lama, butuh proses, itama ka kawatna, irangkai ka ia, ibentuk ka ia. Sangat rumit membuatnya. Tapi bonsai cuman punya satu fungsi, hanya memiliki nilai keindahan. Pohon yang tadinya besar, seharusnya dia tumbuh dengan lebat, bisa menjadi tempat burung untuk bersarang, bisa menghasilkan buah untuk dimakan orang, seharusnya tadi bisa menjadi tempat orang berteduh. Ketika dia dijadikan bonsai, maka pohon itu hanya memiliki satu nilai, keindahan. Ertina, bonsai itu tidak bermanfaat selain nilai keindahan. Adi reh hujan deras, banjir, maka dia akan cepat terangkat, cepat mate karena akarnya tidak begitu mendalam. Em tumbuhan bonsai. Kerdil dan hanya memiliki satu makna keindahan, dan ketika ada hujan deras dan banjir, banci mis mate. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kristen bonsai adalah Kristen yang kerdil. Hanya memiliki satu nilai keindahan. Teridah tutus ku gereja, teridah tutus PJJ, teridah maka ia kalak si lalap menggaung-gaungkan, berbicara secara rohani, teridah maka lalap dianggar-anggarkenna maka ia enggo ogena pustaka, aku enggo kuoge mulai Kejadian seh Ketangkasen sekian puluh kali. Teridah sesuatu yang enak dilihat, enak didengar. Tapi situhuna tidak ada pertumbuhan di dalam dirinya. Kristen bonsai. Jadi bas wari sendah persinget mulihi man banta. Enggo piga puluh tahun kita jadi kalak Kristen. Macam-macam me bage. Lit si 5 tahun, 10 tahun, 20, 30, bahkan mungkin lit si 60 tahun. Ngatakensa, adakah pertumbuhan kinitekenta? Lit nge je pertumbuhan rohaninta? Entah kita sebenarnya sama seperti bonsai. Tatapen mejile bahwa kita kalak tutus, tapi situhuna tidak ada perkembangan imanta bas kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, ngatakensa bas wari sendah, mari kita evaluasi diri kita. Apakah sudah ada perubahan i bas kegeluhenta? Apakah ada perubahan kinitekenta? Bandingken ras tahun si lewat, tahun-tahun si lewat, lit nge berubah bas dirinta? Adi la lit berubah bas dirinta, berarti kita masih jalan di tempat, masih kerdil. E maka bas wari sendah iajuk mulihi. Mari kita bangun kembali kinitekenta. Kita bangun kembali pengarapenta man Dibata. Dan kita semangat i bas erkiniteken. Aminta pe paksa genduari kita harus beribadah di rumah, semangat erkiniteken harus tetap kita jaga. Beribadah di rumah ningen bukan berarti kita tidak beribadah sama sekali. Bukan berarti diliburkan ibadah kita. Tapi dengan beribadah di rumah, semangat kita tetap beribadah ras keluarganta. Perpulungen si kelengi Tuhan, ketika kita merasa hari ini kita sebenarnya masih jalan di tempat, atau kinitekenta mungkin sudah mundur, nai kita kalak tutus genduari enggo monce-once, kata Dibata si seh i bas pengogen si pertama bas kitab Sepania, nina jenda, "Mari dahi Aku." Perpulungen, i bas kitab Sepania, situhuna paksa si e bangsa e sangana menyembah dibata si deban. Menduakan Allah, tapi nina jenda, "Mari dahi Aku sope reh kinirawanKu man bandu," ertina man banta. Selagi masih ada waktu dan kesempatan, mari kita tetap nembah Dibata, memperkuat kinitekenta man Dibata, berkobar-kobar semangat kinitekenta, janah tetap kita mengubah diri kita, seh makana kerehen Dibata pagi si pedua kaliken dapet tikikna kita i bas kiniteken si pagi. Perpulungen si kelengi Tuhan, selamat wari Minggu. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerinana, i bas kita enggo dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Jagai kinitekenta, janah bahanlah gelah kinitekenta tetap tumbuh dan berkembang hari demi hari. Terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo idengkehken kami. Ajari kami, gelahna bas kegeluhen kami, kami tetap ngasup guna erkiniteken paguh man baNdu. Gelah bas kegeluhen kami keselamaten si enggo berekenNdu man kami arah Yesus Kristus e iergai kami, janah bas kegeluhen kami si tep-tep wari, kiniteken kami e tetap ipupuk ipelihara kami seh makana wari lepas wari, erngasupna kami nggeluh bagi si nisurakenNdu. I bas kerina perbeben-perbeben kegeluhen kami pe Tuhan, Kam tetap si pengasup kami, gelah ngasup kami ertahan i bas kiniteken kami, la monce, la goyah kiniteken kami. Enda pertoton kami man baNdu, Tuhan. Kerinana kegeluhen kami tetap erpengendes kami man baNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami reh ertoto man baNdu. Amin.